Mwiriwe gayemu, muri amahoro? Yesu nashimwe cyane. Harimwo abamizilma, abamizilma ne n'abamizilma, assalamu alaikum. Hama je ku mazina nitwa Sandi Nduwimana, benshi ndibaza abo babanzi. Ndi umuririmvyikazi wa gospel, nkongera nkaba n'umukinyi w'amareresi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, mugabo nkaba ntuye mu gihugu ca Canada. Hama nk'uko benshi babizi ko ndamaze kubivuga ko bamwe muri mwebwe turamaze kuyaga, twagiye turayaga ivyerekeye kampani yacu yitwa Let the Star Shine. Let the Star Shine bisigura mu rurimi rw'Ikirundi reka inyenyeri yakake. Ico gisigura ko inyenyeri yawe imaze kwakaka, utegerezwa kwatsa y'abandi. Ntutegerezwa, mugabo wumva umutima wawe ukubwira watse y'abandi, uyatse. Hama tukaba dufise ibyivugo muri Let the Star Shine. Icya mbere na mbere, kwanza dufise amakategori atandukanye muri Let the Star Shine. Tukaba dufise kategori ya Label Music, tukaba dusanzwe dufasha abaririmbyi baririmba gospel, uzanye audio tukamukorera video. Donc dufasha abamaze gutera intambwe. Iyi ntuze, iyi kampani yacu ifise ibyivugo. Icivugo ca mbere kiravuga ati: "Ntuzoteze umuntu imbere, ahubwo uzotume yiteza imbere." Ikindi civugo kiravuga ati: "Ntuzohe lift umuntu ahagaze, ahubwo uyihe uriko aratambuka." Rero muri iyo kategori natanguriye ko ya music, umaze utweretse audio, intambwe yamaze gutera yo gukora audio, turashobora kumukorera video. Hama uwundi nawe tubona ko turashobora kubona ko dushobora kugukorera ufise ibikorwa kwera, ubona ko wateye intambwe, tukagukorera audio, tukongera tukagukorera video, biravana, turaraba. Hama tukaba dufise iyindi kategori muri Let the Star Shine Label yo ku kongerereza imitahe abantu bafise imitahe mito mito, abamama bagiye mwiture ndetse n'abapapa. Mugabo benshi nagiye nsanga ari abamama, aribo bitanze bagiye gukora bakoresha kwitanga gukora bakoresheje iyo mitahe baba bafise mito mito, kuko narahuye n'abamama bafise umutahe w'5,000, ndahura n'abamama bafise imitahe y'10,000, 20,000. Nta sindagera mpura n'umumama mw'ibarabara ariko aradandaza, yaba ari imicungwe, yaba ari sombe, imyumbati n'ibindi byinshi nagiye mbona, ntawe ndigera mbona afise umutahe w'50,000, kiretse baba barampenze. So hama je ndaraba, ndabona abantu nk'abo bijanye n'ikintu jewe nititse kuzofasha abantu bateye intambwe, kuko hariho abaryamye mu nzu baryamanye amahera arutayo, mugabo batateye intambwe ngo baje mw'ibarabara bakore. Ajya amafaranga bayaryamanye, ugasanga bariko barayarya, ugasanga amahera aramuheranye, canke ugasanga umuntu aragusabye amahera, aho kuja basi kudandaza nawe agira ico yinjije, ugasanga arayariye, ejo bukeye kandi akagusaba ayandi. Kuko baraca umugani ati: "Ntuzohe ifi umuntu, ahubwo uzomwigishe kuyiroba", kuko ni irya fi wamuhaye niyahera azogaruka umuha iyindi. Mugabo niwamwigisha kuroba, ya fi imuheranye azogenda arobe. Sivyo? None turumvikana? Kandi ico cyo kuvuga ati naco: "Ntuzohe lift umuntu ahagaze, ahubwo uyihure uko aratambuka." Notanga akarorero kuri barya ba université usanga bahagaraye hajya ku mabarabara. Hariho abakunda gusaba lift bahagaze. Iyumvire yahagaze nko kuva mu gatondo, aho yotambutse umuntu yasavye lift ariko aratambuka, umuduga utaje arashobora gushika iyo yagiye umuduga utarashika. Mugabo umwe agihagaze barashobora kuno bukira mbere bukadegera agihagaze harya nyene. Mugani wasaba uriko uratambuka, bizogufasha gushika aho uriko uragenda utanacerewe. Sivyo? None rero nico gituma twafashe uyo mugambi kugira ngo dufashe abantu nk'abo bafise imitahe mito mito kubongerereza. Ati rero iyo mitahe tuyitanga gute? Ayo mahera tugwe niturishira hamwe ngo bikunde ngo ayo mahera ngo tubahe umutahe ngo hama muze mudusubize. Ayo mahera nayo tuba tubahaye kandi tubagabiye. Gusa turafise ikintu kimwe dushaka gufasha abandi bafise umutima wo gufasha. Turavuga ati par exemple ufise umutahe w'5,000, kubera tuguha amahera bivanye n'umutahe ufise. Ufise umutahe w'5,000, turashobora kuvuga ati turaguhaye nk'20,000. Ibyo 20,000 tukakubwira chaque une semaine uzana 1,000. Ayo mahera 1,000 turayegeranya, tubonye agwiriye. Tukayaha uwundi kubera abantu baguma biyandikisha ari benshi. Gushika ubu hariho abantu tumaze guha, twavuze ati twebwe umutahe wacu tuzoha gushika ku bashika abantu 50. Tumaze guha ku bashika abantu 50, abo bandi 50 nibo bazofasha abandi. Par exemple, kundwi uzanye ico 1000, turegeranya, tukaca duha uwundi ataronse muri bo bandi bazokwiyandikisha mu nyuma. Bo tuvuga ati wa 50 azova muri mwebwe, si amahera y'iwacu turya, nayiwanyu. Ikindi naco ni ukuvuga ko tuzoraba abazokwitanga bakazana ico 1000. Turashobora kuzoraba abitanze, tukabongerereza kandi umutahe, sivyo? None ikindi naco, umuntu abona ko atari capable yo kuzana ico 1000, ntituzomukurikirana, azomenyana n'Imana yiwe. Ntabyo gukurikirana bibaho. Wewe ubonye ijya semaine igeze, zana ico 1000 kugira ngo gifashe mugenzawe. Ico 1000 tubonye utakizanye, ntaco bitwaye, twebwe ntabwo tuzogukurikirana. So nibaza ko mwatahuye umugambi. Hama ndarindira ibibazo mumbaza, ndabishura. Ikibazo ca mbere wabajije ko iyi projet ari projet ibandanya. Kugira ngo iyi projet ibandanya, bizova kuri we, bizova kuri mwebwe. Kugira iyi projet ibandanye, bizova kuri mwebwe. Nk'ubu mboneyeho no kuvuga, urabona abantu twahaye amafaranga, nta n'umwe yaje uno munsi. Abantu tumaze guha amahera uno munsi, nta n'umwe yaje, ahubwo uno munsi haje abaje kwakira amafaranga. So urumva rero bituma duta natwe ivyizigiro ko ibintu vyobandanya, donc confiance icitakara hagati yanje nabo, urumva? So rero kugira ibintu bibandanye, bizova kuri bo. Bizova kuri bo gute? Kirya 1000 nibabandanya bakizana kugira ngo duhe uwundi muntu, turashaka kuzofasha n'abantu barenga ibihumbi ngaha mu gihugu cacu, urumva? Kuko witanze kira kundwe ukazana 1000, si amahera make, arahabwa uyu, uwundi akazohabwa, ugasanga turakwijana, 200, 300, 500, donc ugasanga ibintu bigeze kure. Mugabo kirya 1000 nibatakizana, je navuze ko tutanguranye n'abantu 50, abo bandi abantu 50, abo bantu 50 aribo bazofasha abandi, sivyo? None so kuvuga navyo ku ufise projet nini à présence yaratanguje igikorwa, ivyo je nibaza ko ari ibintu byo kwigwa, ntabwo ari ibintu nshaka kuvugira ngaha, ariko ni ibintu bizokwigwa. So mwabyumvise, ico 1000 mudashoboye kukizana ngo duhe uwundi, ibintu bizohava bihomba, kandi dufise iyindi migambi, ifise ko tuzokwagura imigambi. Bajya bizigirwa tukazobongere, abajya bizigwa tubona kweri ko bitanga bakazana ayo mahera, tuzobongerera izindi mitahe. Kandi ifise projet yuko tuzogira ahantu hacu ho kurima, tukaza turirimira bijya tudandaza, tukavyirimira twenyene kugira ngo twagure igikorwa, bijya tudandaza turima twimbura ari byo dushora. Rero mukazobifata minenegwe, ni ukuri urumva bizohomba nyene, bizohomba kuko imitahe tuzoba tuyishe. None twishe imitahe, bisaba ko twongera kandi gutegura ibindi mitahe bushasha, ntibikunda, sivyo? None yeah. Tugire Kristu canke Imana ishimwe canke asalamu alaikum, umwe wese n'ukwemera kwiwe. Nitwa Gloria Munezero kuri BITV. Hama nanje ndamushimiye Sandi ubwa mbere ku mugambi yagize kugira ngo ashobore gufasha abantu. Dushobora kuba tubona abantu bicaye ngaha bashobora kuba batari bafite imitahe, akaba begeranya kugira ngo ashobore kubafasha. Ni igikorwa ciza cane. Yego, novuga Imana iguhezagire kandi ikomeze uwo mutima. Hama je nanje ikibazo kigomba kumera nk'ico, mugabo ni gatoya, nashaka ko mw'éclaircisse. Mwavuze yuko ntimuzokurikirana abo bantu, mwavuze ko ata muntu n'umwe muzokurikirana, mugabo nk'uko muriko murabivuga, mwavuze yuko mu bantu bose mwahaye imitahe nta n'umwe yaje ngaho uno munsi, haje bashasha gusa. None iyo mumaze kuba déjà bimaze kumera gutyo, nikihe kintu basi, kuko murabona yuko mushobora, niyihe amélioration mubona mushobora gukora kugira ngo basi musigarane bakeya, amahera yanyu ntagume aherayo, kugira ngo nabo bandi batashikiriwe bahave bahomberamo nabo? Oya. Yego. So merci. Bo jewe ingingo mbona nofata aha, ubwa mbere na mbere sinzi ingene muyakira, kubera ko ba bandi twahaye amahera bataje uno munsi, ntabwo ntanga amahera. Rica riba jewe bica biba uno munsi, bica biba nko kubera ni umunsi wa nyuma mfise ngaha mu Burundi. Kica kiba ikiganiro gisanzwe nk'iki twagize. Hama tuzotumako kandi turabe ko babandi baza. Babandi nibaza uyo munsi, niho abasigaye bazoca bahabwa amahera. Sinzi ingene muvyakiriye. Ni vyiza canke si vyiza tubikoze uko? Kuko tubandanije kubizera, abo twahaye amahera nta n'umwe yaje. None namwe tubizere? Ego, murakoze cyane kuduha ijambo. Mu bisanzwe twebwe nka bamwe bamwe twabyumvise mu gatondo. Ni ukuvuga bajyanye bahawe bataje, ntibabisiguriwe neza yuko yoba ari nk'akanama baba bagomba kugirishwa. Mu bisanzwe twebwe tutari bwashikirwe nitwe twabyumvise cyane. Bajya bobo kubera bari bazi nyene, nibaza ko atansiguro nini barose. Ndibaza ko nabone bari kuza, kuko nabone ndazi barabikunze, barabikunze. Ndiko ndaraba. Mwabibwiwe na bande? Ni bamwe mwarabyumvise? Bamwe bamwe twagiye turabyumva kuri telefone, abandi nyine badusanze aho dukorera, batubwira ati saa 10 muze kuza duhwanire hajya. Mugabo ntibabasiguriye neza ko n'abarose baza kuba ari baje. Umva, baronse information nawe. Urumva mwe muvuga yuko bitoba ari byiza mugiye mutaronse. Nka jewe bambonye mu ibarabara, DJ aca arambwira ati uraza kuza saa 10 hariya ahanya, muze muzananye n'abandi. Barya bayatoye ntabyo bigeze bababwira. Nibyo. Jewe umugambi mfise iyi ntabwo ari ishirahamwe ryo gutanga ngo ndatanze umutahe ngo hamasubizwe. Nico gituma navuze ati ni nkuko nari kubaha ibi by'ama TV ntibihabe bigahereraho. So jewe ico novuga, reka tugarukirize ngaha, hama tuje muri komite tuvyige, kubera abarongoye komite barahari. Jewe ndagiye, mugabo hariho abazobisigarana, hariho ubijejwe ngaha, hariho n'abandi nyene bazosigara barabikurikirana. Tuvyige, hama turabe ico tubakorera, sivyo? None hama mugabo muba bizigirwa, urabona ni ubwitange natwe tuba tugize kuri mwebwe. Sawa.